Hello, management. Channel the name of the mouse. The page a jump body. The page quality in your channel subs attach body. Subs at the nearness in your pound on the paper time. Which got a nene count have been page quality the engine. The page on a channel of the page of Canana Sipi on Sipi on Suviora. The need allow channel live to lobby on Sipia Viva. Channel page can service you with solution at the page on our channel at this ship. Page quality patch on the below showing sonnet to the Alan Pepper ship at the time. Celebi a man low leadership page quality must have been checked at the Amana Petavitini Alan live to lobby channel of Pepper. The page channel subs at the Japan don't the Pier of Cabron. But I'm not also to a reach there 90%, 95% off to the accusation as 5% at the time. Depending on the content in an area. A Jamutia page quality on the shade of Yame. The patient on a Patamado deposit at time for the accurate deposit at time she did. Patamado, the patient on a 2 page mark high container to connect a other group mata sharing Lumia job page quality and Petacre. Eddie Chimajan, Alan Chitia, the patient on Alan Chombia, Propia, Pishko, a Philistimis Banet, and Pete Haraba, Rushi Wait and Conan to the Akuchima, Rushka, Nenet, and Chado Kerachima, the patient on a sewing at Rotamo, the patient. Below a man with Chile, so we cannot shade of them. Eddie a man put it along Chapima, the bishop get Globema, reconstitute in Amlesum Allo, live to the vision of the Papimono. At the Peshe Kidas studio not the chat for Avam, Journalimus and Kidas to Navy Dollar Shinjanot, Dinga Tarayame. Now the Patamas of home of the journal publishing to the Nilusin Journal Master, Journal, 10 high content put the Alum Polamo, Journal posting or start tapping also put the Alum Pome. General dinner chat system solution in outside of the page on a sharing low with house and the page admin page on a sharing low me about element sharing low page quality must say not going in the out to document was sharing on the share. Flushing Marchetti was learning 2 year live stream or 2 code a kind live stream with her flushing 2 year live stream and now can the chain in Malay. Copyright song a palm. Promising the live stream lunch now a TV the free and Euro the moment you took at the chin by your pollution. Corporate Tiba, Piloshin, the TV by Napoleon and corporate here at the Mutan live stream limits and allo off lobby much on live stream limit to implement. Only matter chatting message, the chat to a chat that had a chin master Asman and here fit out the chatting message on money. Corporate claims what have I? The new corporate claim for the new corporate line, the new sharing lot has solution at the page of love PVP page quality. Message when a tabby so and a picture has been and partnership posted in a pen panya paid over in the mode. At the user below the page on a tabby ma, 3 feet have a celebrity lumos in a page got deleted out and as well to the mode. The page on a sister beat the line at Tom Legend of your own. Okay, the page of the chat was allow sharing a load up at the share machine, allow sled low with her. The laser cocoa was sharing low with her at the laser cocoa to Alan Chalavame. Okay, channel the Alan Chalo Pila Cave the deepest channel review request Panyat Tengoli Yarabon. Time channel dinner chat and station in the piano, the fish quality on the shade of Plame. Channel fish quality in the application of fish ma, a man at the Alan sharing Toby ma, copy content at the sharing content at the and oil content at the Allo Chabima Erama, reconstitute of it. The church of Sheep not only fish quality in the reconstitute of it in a fish quality Massima Jankare. The church outlet serves added new fish quality in the Apima through fish maternal appear of fish quality Paja near to the Plojan Shire, a group fish of Amamu Shady, among the petitions of Tolumia Usuma, showing some petition of the church outlet. Now, how many allo amara celebrity of a fish service to the same as the service Abiman, fish owner, packer, fish by Pagale, line ham, Mexican chili, and Mexican chili line up in fish for the same. The church outlet Elobono, at the throat in fish got tabby Sudan, you share the I took you cycle around. Okay, the fish might fit up the cabbage on the sharing content by the Alan Chabi that carries the deal such an art, it goes to be table not shed the man. Not to put out in him, I mean, I will share the depot the bone hair, fish no good on committing as a mere bow, the fish might team with depot, deep depot, but not a fish to watch pinch swing, and add a little bit in the other. Tamamo, a chap fish might have depot, a child in the number in hand depot, down so you the fish might tension as solution, a depot down so la vie, a young linen at young bee, babe on the kubima, any depot. Fish name to the fish logo to be the cuckoo yet on my enormous and 100% copy looking mare. Not a fish, my enormous and of Yami, 80 looking and Tamamui at the Pian. Okay, the house in Alon Nale, the Bopo of Cavis, the fish mallet, not want to slit load house, Alon Chappy of Cavis, I feel table as an issue at I feel table to the shade of the army. Okay, general fish quality in your production research, general DNA, much minute appeal of it. The fish on a diga joining a beer fish man.
sharing လုပ်တဲ့အတွက်ကြောင့် page quality အနည်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်ဒီနေရာနဲ့မဖြစ်မနေ request review topic တင်ရပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်နည်းနည်းအောက်ဆင်းသွားပြီးကျွန်တော်မှတစ်ချက်ကြည့်မှဆိုလို့ရှိရင်ရော delete all your post ဆိုပြီးရှိပါတယ်ကျွန်တော် delete all your post နဲ့ပတ်သက်အများနဲ့ကျွန်တော်ပြပြတယ်ကျွန်တော် page မှာအမှားပညာရှိတယ်ပညာ sharing လုပ်မိတယ်ပညာ and original content တင်ပြီးတယ်အဲ့ဒီဥစ္စာနဲ့ပတ်သက်အားလုံးချက်ပြီးမှ request review topic တင်ရပါတယ်တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့က page မှာဘယ်နဲ့ sharing လုပ်ပြီးတယ်ဘယ်နဲ့ and original content တင်ထားပြီးတယ်ကိုယ်ကိုယ်နဲ့မသိဘူးဆိုရင်အားလုံးချက်ပြီးမှ genuine content လေးတွေ server 5 volt တင်ပြီးမှတပတ်နှစ်ပတ်ပြီးဆိုအဲ့မှာ request review topic တင်နေရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ page မှာကျွန်တော်အားလုံးဒီချာလေးစစ်ဆေးပြီးလုပ်ထားတယ်ကျွန်တော်နှစ်ခေါက်သုံးခေါက်စစ်ဆေးထားတဲ့အတွက်ကျွန်တော် request review တင်မှာအဆင်ပြေဖြစ်တဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီ Facebook appeal ဆိုတော့တစ်ချက်နေတော့လိုက်ပါမယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာရောက်လာခဲ့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီမှာတစ်ချက်နေမှာ page ကိုရွေးပြီးတော့မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ appeal တင်မှာစာသားကျွန်တော်တစ်ချက်ရေးပြီးထည့်လို့ရပါမယ်အဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီမှာရေးထားပြီးတဲ့အောင်ရှိတဲ့ထဲမှာကျွန်တော်ဒီ page URL link နဲ့ကျွန်တော်တစ်ချက်ချိန်လို့ရမှာပေါ့နော်အဲ့အတွက်ဒီ page home တစ်ချက်ပြန်တော့မယ်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ page URL link ကိုတစ်ချက် copy ပူပြီးမှကျွန်တော်ဒီအခုနဒါကြောင့်အခြားတစ်ယောက်ရဲ့ URL link ဖြစ်တယ်ပေါ့အခြားတစ်ယောက်ဆိုကျွန်တော် appeal တင်ပြီးတော့ဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီ page ရဲ့ဒီ link လေးပဲ edit လုပ်ပြီးတော့ရတာပေါ့နော် okay အားလုံး edit လုပ်ပြီးတော့ချက်ပြီးဆိုရင်တော့ဒီဥစ္စာတစ်ချက် copy ပူမယ်ဒီစာလေးကိုတေချာရေးပြီးထည့်တော့ရပါမယ် okay ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အခုနကတော့ဒီ request review တင်မယ့်နေရာတစ်ချက်သွားလိုက်ပါမယ်ပြီးရင်ကျွန်တော် page လို့ထည့်လိုက်မယ် okay ကျွန်တော်ဒီပုံစံအတိုင်းထည့်မယ်ကျွန်တော်ဒီတစ်ချက်မားနေပါတော့ဒီစလုံးအဲ့လိုမျိုးဖြစ်လို့မရပါဘူး okay စလုံးအတေးကြီးအားလုံး right ဖြစ်တော့ခဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ sensor resolution ဒါ Facebook team review တဲ့ 100% ရောက်တော့ခဲ့ပါတယ် okay ကျွန်တော် okay ဆိုတစ်ချက်နေလိုက်ပါမယ်okay this step ဒီနေရာပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုရင်နောက်တစ် step တစ်ခုကျွန်တော်တော့ပြီး affiliate တင်ရပါမယ်ကျွန်တော် page quality အနည်းဖြစ်တော့ခဲ့ပြီအနည်းဆုံး3နေရာတော့တင်ရတယ်အိမ်တော့ဆိုလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းတင်ပြီးရအခုနောက်ပိုင်းကျွန်တော် covid ကာလနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီကဘာကက်ယောဂနဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီ Facebook team ကလည်း auto system နဲ့တွားတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီ affiliate ကနေတော့ပြီး affiliate တင်ပြရပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ link တစ်ခုဖွင့်ရရှိအဲ့နဲ့ဒါရလာပြီးမှကျွန်တော်ဒီအောက်ဆုံးအသက်တစ်ချက်နေမှာကျွန်တော်ဒီနေရာမှာ subject နေရာမှာ page is a resource တော့ကျွန်တော်တစ်ချက်ရေးပြီးမှကျွန်တော်ဒီအောက်ကစာသားကျွန်တော်တစ်ချက်ရေးပြီးထည့်ပါမယ်အခုနကျွန်တော်ရေးပြီးထည့်တာဒီစာသားတွေဖြစ်ပါတယ်အခုကျွန်တော်ရေးထည့်တော့စာသားဒီစာသားတွေဖြစ်တယ်ဒါမို့ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာ URL link ကိုကျွန်တော်တစ်ချက်ပြန် copy ကူးလိုက်ပါမယ်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီအောက်ဆုံးမှာ URL link ကိုပြန်တစ်ချက်ပြန် add လုပ်ပြီးထည့်လိုက်ပါမယ် okay ထည့်လို့ပြီးတော့ချက်ပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီစာလေးတစ်ချက် copy ကူးလိုက်မယ်ပြီးဒီမှာ page လို့ပြီးထည့်သွားလိုက်ပါမယ် okay ဒီလိုလုပ်ပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီရန် sense of pollution ဒါလည်း Facebook team review တဲ့ 100% ရောက်ခဲ့ပြီ okay ဒီ step ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုရင်နောက်တစ် step တစ်ခုကျွန်တော်ပြောရပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် link data ဖွင့်လိုက်တယ်အဲ့ link ထဲကျွန်တော် data ရေးတော့ပြပါမယ် okay ကျွန်တော်ဒီနေရာရောက်လာမယ်ဒီနေရာရောက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာထိုနည်း၎င်းပါပဲကျွန်တော်ဒီဥစ္စာမှာကျွန်တော်တစ်ချက်ဒီ page ကိုရွေးပြီးတော့ရပါမယ် okay ဒီမှာ page ကိုတစ်ချက်ရွေးထည့်မယ်ပြီးလို့ရှိရင်အခုနစာသားကိုကျွန်တော်တစ်ချက် page လို့ပြီးထည့်ပေးရမယ်ကျွန်တော်ဒီမှာအားလုံးထည့်ပြီးတော့ခဲ့ပြီပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာ screenshot တစ်ခုထည့်ရမယ်အဲ့ဒီ screenshot ကျတော့ကျွန်တော်ဒီ page quality အနေနဲ့ဖြစ်တဲ့နေရာကျွန်တော်တစ်ချက် screenshot ဆွဲလို့ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီနေရာမှာတစ်ချက်လာမှာအဲ့ဒီ screenshot လေးကျွန်တော်တစ်ချက် add လုပ်လိုက်ပါမယ် okay ဒီပုံစံအတိုင်းထည့်လို့ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုကျွန်တော် submit ဆိုပြီးပို့လို့ရှိရင်ဒါ Facebook team review တဲ့ 100% ရောက်တော့ခဲ့ပြီ okay ကျွန်တော်ဒီ step အားလုံးလုပ်လို့ပြီးတော့ခဲ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီ Facebook team နဲ့ live chat ထိုင်တော့လို့ရတယ်ပေါ့နော်တကယ်ထိုင်တော့လို့ရတယ်မထိုင်နေရတယ်ဒီလိုမျိုးပို့လိုက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တို့က24နိုင်ဒါမှမဟုတ်90နိုင်အတွင်းကျွန်တော်တို့ respond လာပါတယ်ကျွန်တော်တို့ email မှာဖြစ်စေဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော်ဒီ Facebook ရဲ့ support box မှာဖြစ်စေသူတို့က reply တစ်ခုလာအဲ့ဒီ reply တစ်ခုတစ်ချက်ကြည့်ပြီးမှသူတို့ပြန်ကန်တောင်းလာရှိရဲ page quality အနေနဲ့ဖြစ်တဲ့ screenshot တစ်ခုနဲ့ကျွန်တော်ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ page ရဲ့ link နဲ့ပြီးလို့ရှိရင်ကျွန်တော်အခုနကတော့ပို့လိုက်တဲ့စာသားတစ်ခုကျွန်တော်ဒီစာသားလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီစာသားလေးကျွန်တော်တစ်ချက်ပြန်ပြလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ပြန်ကန် check လုပ်ပြီးမှမြန်မြန်ဆန်ဆန်အောင်လုပ်ပေးပါတယ်ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုး request review တင်ပြီးမှ review လုပ်နေချိန်မှာကျွန်တော် page မှာ content မှာတင်သွားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ content တင်တဲ့အခါမှာဆက်လက်ပြီးအမှားပါမယ်ဆက်လက်ပြီး copy content ပါမယ်ဆက်လက်ပြီး sharing လုပ်နေအောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီ page က streaming ကြိုင်ခဲ့မဲ့အတွက်ကျွန်တော် page owner ဖက်ကလည်းတေချာလေးလိုက်နာသွားရပါတယ် okay ဒီနေ့ဒီ video ဒီလောက်ပဲအားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်အားလုံးလည်းနားလေးသဘောပေါက်လိမ့်မယ်ထင်ပါတယ်တကယ်လို့လူချင်းမီတွေ page မှာဖြစ်စေ ad account မှာဖြစ်စေ page quality မှာဖြစ်စေ issue တစ်ခုကြုံတွေ့လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီအပေါ် Viber နံပါတ် contact လုပ်ပြီးမှမြင်မြင်နိုင်ပါတယ်အားလုံးကျွန်တော်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်